Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, tafuna kubweretsereni maganizo a mkulu wina amene akunena kuti akaunguzaunguza, kuunikaunika ndale zathu kuno ku Malawi, akumangoonapo zipani zokha ziwiri zimene zimatsatiradi mfundo za democracy. Zipani zimenezi ndi chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso chipani cha Malawi Congress Party, MCP. Zina zonse, mukunena kwawo, akuti ndi zipani zimene zinabadwa chifukwa cha nsanje. Ndiye limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timvetsetse mkulu ameneyu kuti akutanthauza chani akamanena kuti ayi, zipani zina zonse kuno ku Malawi kupatula UDF komanso MCP ndi zipani zimene zinabadwa chifukwa cha nsanje. Ndipo akamaliza, musaiwale kutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Democracy imadana ndi mtima wa nsanje. Democracy imadana ndi mtima wa nsanje. Tikamakamba mmene ndale za pa Malawi zilili, tikhoza kunena kuti zipani zambiri zimene zikubwebwetabwebweta pa ground zinayamba chifukwa cha nsanje. So imeneyo sitinganene kuti ndi democracy yayi. Zinayamba chifukwa cha maudani, imeneyo sitinganene kuti ndi democracy. Nelson Mandela once said, "Adani anu si adani anga." Kutereko onse amene anajoina DPP anapita kukathandizira udani umene unali pakati pa Bingu ndi Amuluzi, chifukwa Bingu anawada Amuluzi ndi anayambisa chipani chake cha DPP. So onse amene ali mu chipani cha DPP ndi anthu amene anapita kukathandizira udani wa pakati pa Bingu ndi Bakili Muluzi. Onse amene ali mu chipani cha PP ndi anthu amene akupita kukathandizira udani wa pakati pa Bingu ndi Joyce Banda. Onse amene ali mu chipani cha UTM ndi anthu amene akupita kukathandizira pakati udani wa pakati pa malemu Saulos Chilima ndi Peter Mutharika. So zipani zimenezizi, PP, UTM, DPP, ndi zipani za maudani, zipani zimene zinayamba chifukwa cha maudani, dyera, kaduka ndi nsanje. Kutereko ma members onse a zipani zimenezi akumapita kukathandizira maudani a anthu ena awiri amene anayambana. Si democracy, they are not democratic. Ndi zipani ziwiri zokha zimene zili zimasatira democracy ku Malawi, chipani cha UDF komanso chipani cha Malawi Congress Party. Zipani zimenezi zinayamba popanda maudani. So ena nonse muli zipani zina zonunkhazi, you are there to help the enemy, to fight the opponent. Tamvana pano eti, Amalawi? Tikuti zipani za DPP, PP, UTM, mamembers zonse amene muli muzipani zimenezi mukupita kukangokolezera moto pa maudani omwe anapangika pakati pa atsogoleri a chipani cha DPP ndi PP, DPP ndi UTM, DPP ndi UDF. So zipani zimenezizi tinganene kuti ndi za ma rebels, zigawenga zowukira. Mwachitsanzo, tikhoza kunena kuti ndi zipani zimene zikanakhala ndi mfuti zikanayambisa nkhondo nthawi imeneyo. So maudani a anthu akuluakulu amene amapangisa kuti ayambise zipani, zipani zimenezo si za democracy koma zipani za nsanje.